ulama-ulama besar dalam mazhab Syafi'i yang kekal menjadi rujukan dalam mazhab Syafi'i hingga hari ini, mereka berakidah Asy'ari. Contoh Imamul Haramain Al-Ghazali, Abu Tayyib At-Tabari. Abu Tayyib At-Tabari, tuan-tuan, dia punya kitab Ta'liqah Al-Mukhtasar Al-Muzani berjilid-jilid. Saya nampak di Ma'rad hari itu, menangis saya sebab mahal sangat. Akhirnya saya kembali ke mazhab saya PDF. Mazhab PDF benar-benar sangat sesuai untuk saya. Nah, kemudian dari Abu Tayyib Tabari turun Abu Ishaq Syirazi, dia juga berakidah Asy'ari. Begitu juga Abdul Qasim Ar-Rafi'i, An-Nawawi, dan lain-lain sebagainya. Dan Imam Abu Ishaq Syirazi pernah mengatakan, "Faman kana fil furu' ala madhhab Syafi'i wa fil usul ala i'tiqadil Asy'ari fa huwa mu'allamut tariq wa huwa 'alal haqqil mubin." Abu Ishaq man huwa fil ilm, gitu. Abu Ishaq Syirazi, tuan-tuan, orang yang sangat besar dalam mazhab Syafi'i. Beliau katakan, siapa yang dalam furu' mengikut mazhab Syafi'i, dalam usul mengikut Asy'ari, dia berada dalam jalan yang lurus, dengan jalan yang betul. Inilah ketetapan seorang pakar mazhab Syafi'i. Bagaimanapun tidak dinafikan ada setengah ulama Syafi'iyah yang berpandangan negatif kepada Asy'ari, betul. Kita dengar ada Yahya bin Abil Khair Al-Imrani, kita juga kenal Abdul Malik Al-Karaji, dan ramai lagi ulama Syafi'iyah yang punya pandangan negatif kepada akidah Asy'ari. Bagaimana kita memahami fenomena ini? Bagi saya, tuan-tuan, fenomena tersebut adalah masih dalam proses dialog. Jadi jangan bayangkan ketika satu idea dicetuskan semua orang terus terima, mustahil. Imam Ghazali dulu pernah kitab dia dibakar, direject, dihukum sesat dan lain sebagainya, tapi hari ini kita terima semua kitab-kitab Al-Ghazali, betul tak? Sebab kita perlu proses untuk penerimaan satu idea nih, apalagi idea yang berkaitan dengan pembaharuan dalam satu bidang. Justru setiap orang yang membawa idea baru siap-siap orang hantam. Memang itulah sunnatullah bagi mujaddidin, betul tak? Orang bawa idea baru, tak mungkin orang terus terima, mustahil. Hatta Sahih Bukhari dan Sahih Muslim ketika keluar, ramai orang kritik. Imam Muslim dia pernah dikritik oleh para ulama, oleh hadis dan sebagainya, ya, sebab dia punya perkara baru. Setiap orang yang perkara baru mesti ada orang alergi, mesti ada orang punya salah faham, mesti orang yang boleh nampak perkara itu dengan sepenuhnya dan lain sebagainya. Nah, justru bagi saya, apabila berlaku resistance ataupun kritikan daripada setengah ulama Syafi'iyah kepada mazhab Asy'ari, dia adalah bagian daripada sejarah panjang asimilasi mazhab Asy'ari dalam mazhab Syafi'i, yaitu dia perlukan fasa perkenalan, fasa dialog, fasa stability, penerimaan. Dan kalau tuan-tuan, saya buat anggaran saja, tuan-tuan, ya. Fasa perkenalan dia berlaku pada abad 4 dan 5 Hijrah. Fasa dialog panjang dari abad 5 hingga abad 8 Hijrah. Abad 8 kita masih nampak lagi ulama Syafi'iyah yang masih tak terima lagi mazhab Syafi'i, tapi kalangan seperti ini minority. Majority semua terima menerima akidah Asy'ari sebagai bagian daripada akidah mereka. Nah, masuk kepada abad ke-9 hingga ke hari ini, kita boleh nampak mula ada stability. Kita boleh jarang lagi kita dengar ulama Syafi'iyah reject Asy'ari. Jarang juga kita dengar ulama Syafi'iyah memandang mazhab Asy'ari sebagai ahli bid'ah. Mula abad 9, ini atas pengaruh daripada Ibnu Hajar Al-Haytami, kemudian pengaruh daripada Syihabuddin Ar-Ramli dan ulama-ulama besar menjadi rujukan mutaakhirin yang semua berakidah Asy'ari. Kita tak dengar lagi ada rejection daripada kalangan Syafi'iyah. Jadi betul lah, tuan-tuan, kita tak boleh nafikan ada setengah ulama Syafi'iyah, setengah. Pertama, bagian daripada fasa dialog. Yang kedua, bilangan mereka pun minority. Kebanyakan terima perkara tersebut, dan imam-imam besar yang menjadi rujukan semua terima akidah Asy'ari sebagai bagian daripada mazhab Syafi'i.